Эфирын иворъёс, студиын Александр Бикузин. Ӟечбуресь! «Бизнес-успех» йӧскалык премилэн элькун люкетаз вормисьёс тодмо луизы. Ӵошатсконэ 100 пала предприятиос пыриськизы, мукет улосъёсысь но ужбергатӥсьёс лыктӥзы. Россиын таӵе вожвылъяськон сизьыметӥ арзэ ортче ке, Удмуртиын нырысьсэ. Солэн валтӥсь ужпумез — бизнесэз азинтон но калыке вӧлмытон. Те действия, которые мы в отношении бизнеса, в поддержку бизнеса проводим, они у нас нацелены только на одно. За 5 лет за счёт новых предприятий, новых производств, новых проектов удвоение экономики, удвоение поступления налоговых и неналоговых платежей. «Бизнес-успех» форумын вормисе потӥзы сизьым предприятиос, быдэн одӥген котькуд номинациын. Со сяна, ужбергатӥсьёслэн конкурсазы вормисе потӥзы элькунысь кык муниципал кылдытэтъёс но: Ижкар но Дэри ёрос. Удмуртиын азьланьтӥське дуннеысь егитъёслэн но студентъёслэн фестивальзылэн ог люкетэз. Асьме доры лыктэмын 26 кунъёсысь люкам делегация. Куноос 50 пала. Удмуртиен тодматсконзы кутскиз Брангуртысь песянайёс дорысен, собере Сарапулэ вуылӥзы, нош Ижкарын фестивальлэсь программазэ сӥё-дано усьтӥзы. Дуннелэн пӧртэм сэрегъёсысьтыз егит муртъёсты удмурт шаер зоро куазен пумитаз. Но егит мылкыдэз соин уд куашкаты уката ик Брангуртысь песянайёсын тодматскыку. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Быдэс дуннелы тодмо песянайёсын туспуктэмъёс, селфи, пӧсь чай но удмурт перепеч. Перепеча made of cabbage and eggs, I think. Егитъёс арлыдоосын огкыл ӝог шедьтӥзы. Улэм-вылэменызы ӟечгес тодматскыны юрттӥз песянайёслэн музейзы. Тросэз егитъёс Брангуртысь песянайёсты телевизор но интернет пыр азьвылгес ик тодо вал ни. Озьы ке но, соослэн Удмуртиын улӥсьёсын но удмурт кылэн мургес тодматскемзы потӥз. И мне было интересно именно вот Республика Удмуртия, увидеть население и язык, так как относится к финским языкам. Брангуртысь сюрес егитъёсты Сарапулэ вуттӥз, куное купечъёслэн дачаязы. Башенинлэн юртъерез соосты 20-тӥ даурлэн кутсконаз вуттӥз. Историен тодматскем сяна, вашкала шудонъёсы но визьсынанъёсы пыриськизы. Мон малпасько, соос та мында но таӵе тунсыкоесь, таӵе пӧртэмесь нырысетӥзэ лыктӥзы ми доры. Но мыным туж кельше соосын тодматскыны, соосын вераськыны, котькудӥз пӧртэм культураысь, котькудӥз пӧртэм кылын вераське, но ваньмыз мар ке тунсыкозэ верало, ваньзылэсь мар ке но выльзэ тодыны луэ. Нош Ижкарысь студентъёслэн «Интеграл» дворецазы быдэс дуннеысь куноос элькун кивалтӥсьёсын ӵош фестивальлэсь улосвыл программазэ усьтӥзы. Тодады вайто, егитъёслэн но студентъёслэн дунневыл фестивальзы Сочиын ортче, соин ӵош ик делегациосты Удмуртия сяна эшшо 14 улосъёс пумитало на. Борис Петров, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын дышетонъя «Онкопатруль» Россия ӵектос улсын семинар ортчоз. Со нылкышноос пӧлын пыктос висёнъёсты алонлы сӥземын луоз. Эмъясьёс но психологъёс онкофобиен герӟаськем ужпумез сэрттозы-пертчозы. Нуны карын но гадьын рак кылдон учыръёсын нюръяськон сярысь вераськозы, пӧртэм арасэн висисьёсты йӧнатон амалъёсты эскерозы. Семинарлэн модераторъёсыз Москваысь но Удмурт Элькунысь тодосчиос но ӧнерчиос. Пыктос висёнъёс адямиез быронэ тужгес ӵем вуттӥсь мугъёс пӧлын. Нылкышноос секыт адӟонэ тросгес шедё гадьын но нуны карын кылдэм пыктосъёсын сэрен. Соин ик эмъясьёс соослы ялан чакласькыны-эскериськыны ӵекто. Вазьгес шараяса, через вормыны но капчигес. Туэ Удмуртиын парсь грипп алялоз. Сыӵе чакланъёссэс верало эмчиос. Висён тросэн вӧлмыны ӧдъялоз толсур толэзьлэн кутсконаз. Пусйыны кулэ, H1N1 вирус шаерамы тямыс ар талэсь азьло вуылӥз ни. Со секытэн ортче, кулон учыръёс но вал. Нош пуэдэн черламъёс туннэ но трос ни. Висён тужгес но вӧлмемын 6 аресозь пиналъёс пӧлын. Соин валче куд-ог нылпи садъёсысь группаосын, школаосысь куд-ог классъёсын карантин ялэмын. Роспотребнадзорлэн Удмурт Элькунъя управлениез тодэ вайытэ: кынмон висёнъёслэсь но грипплэсь утиськонъя тужгес но пайдалыкоез амал — вакцинация. Удмуртиын таяз арняе лымыяны быгатоз. Удмурт гидрометцентр ивортэмъя, кот лымы усьыны быгатоз ини покчиарняе, нош арня пумын салкым кариськоз, уйёсы температура нольлэсь улӥе васькоз. Нош тол вакыт нырысетӥ шуркынмонысен кутскыны быгатоз. Ижкарын шуак усем лымылэсь мийым сямен шуг-адӟонъёс медаз кылды шуыса, ваньмыз рос-прос лыдъямын. Кызьы ивортӥз Элькун тӧро, коньдон висъямын. Кивалтэтлы ватсаса 50 миллион манет шедьтыны косэмын. Кӧня коньдон кулэ луоз Ижкарез лымылэсь чылкыт возёнлы, вераны уг луы. Уго тодмо ӧвӧл, кӧня лымы усёз толалтэ, шуо ӧнерчиос. «Удмурт дунне» газетысь Шӧкыч бамлы 55 ар. Со улсын Эгра ёросысь Сеп гуртын Шӧкыч кар кылдӥз. Корка пыронэ люкаськизы Шӧкыч бамлэн эшъёсыз, маскарчиос, серемес веросъёс гожъяськисьёс, серекъяны яратӥсьёс. Ужрадэ вуылӥз Светлана Добрякова но. Тазьы маскаръяськыса калык пусйиз «Удмурт дунне» газетысь Шӧкыч бамлы 55 ар тырмонэз. Сӥё-дано ужрад ортчиз Эгра ёросысь Сеп культурая юртын. Нош малы Сепын — нимысьтыз история. Кык ар талэсь азьло гуртысь клубе вуылӥзы «Удмурт дунне» редакциын ужасьёс, пукизы, маскара учыръёс мадизы. Ми вераськиськом, шумпотыса вераськиськом, огместы огмы пытсаса вераськиськом. Собере Зинаида Кирилловна шуэ, милям ведь пе Шӧкычлы 55 арес тырме. Собере Татьяна Семёновна шуэ: ойдолэ татчы. Озьы Сеп гуртын Шӧкыч кар кылдӥз. Тани со, улыно-вылыно, балконэн. Клубын улӥсьёс юри ветлӥзы Шӧкыч каръёсты утчаса. Шедьтӥзы артысь, Лужанысь. Выль карлэсь буёлзэ солы матын карыны выризы. Шӧкыч каръёс луо котькытын. Соос каръясько шунытэгес шуса ми валам. И писпуын со самой шуныт места луэ, видно. Соин ик ми беризез быръыса, бериз сулэз басьтыса, татчы лэсьтыны малпам карзэ. Отын шунытгес солы луоз шуса. Шӧкыч карын шуныт ке, нош Шӧкыч бамлы туннэ туж ик шуныт ӧвӧл шуыны луоз. Жаляса верано, гожъясьёс али ӧвӧл ни. Особенно юморескаос кӧня ке вань на ке, а Шӧкыч ведь со куддыръя луэ, шиён улыны кулэ, а вот сыӵеос ӧжытгес луо ни. Ну, мукет ласянь, может быть, калык ӝожтӥськемысь дугдӥз, уг тодӥськы, мар со, маин со герӟаськемын. Оло, юбилей ужрад бере авторъёс йылозы. Ужрадын, ог-огзэс вошъяса, сцена вылэ потазы маскарчиос. Ой, жади, ведь картэ йыромен дэремзэ дӥсяны, саесаз кызьы со чыртызэ донгемын, али но абдрашко. Кызьы со тэремын. Катет пыр дан поттыса со картэн, мар татын. Кызьы даныд потты. Верунь но Милка Сепысь. Сцена вылын возьматоно номеръёссы улонысь учыръёс, ӵошен ньыль ар пала маскаръясько. Собере Шӧкыче но поттало-а? Шӧкыче бен гожтӥськом ке, потэ. Потаз ук ини. Потаз. Тросэз потазы. Потаз. Шӧкычез югыт вакытэ поттыло. Сепын маскаръяськон сцена вылын но, ульчаын но мынӥз. Кытын ке юри дасяса, нош кытын ке шуак-дуак. Пинь но эмъясько, табань но пыжко, кыл но шырко. Шарканысь маскарчи Пётр Вахрушев Сепе вуэм бераз ик уж борды басьтӥськиз. Мон пе дорам но табань но, пересьмон но пыжисько, нош кузпалы гур вылысен монэ учке, шуэ. Таба пудэн выремезлы паймыса, куд-ог песянайёслэн кырӟамзы ик потӥз. Кырӟиськы. Табань пыжонэ но вань, кунян лэзёнэ но вань, уйскал кысконэ но вань, укно ултӥ пиос кошко, сое учконэ но вань. Остэ, остэ, мар-а. Нош сцена вылысь Шӧкыч кар интыяськоз гуртысь ик лэптэм табань нюкын. Отын гурез но, пукон интыез но вань. Та табере маскаръяськон интылы пӧрмоз. Шӧкыч кар котырын гурт, ёрос, элькун ужрадъёс ортчылозы. Светлана Добрякова, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарысь калыкъёслэн Эшъяськон юртазы Герман Ходыревлы сӥзем литературая крезьгуро ӝыт ортчоз. Пумиськон луоз нылпи гожъясьлэн вордскемез дырысен 85 ар тырмон улсын. Герман Ходыревлэн улэмез но ужамез сярысь вералозы тодосчиос, соин ӵош ужам муртъёс. Крезьгуръя училищеысь студентъёс солэн кылбуръёсызъя кырӟанъёс быдэстозы. Со сяна, кылбурчилэн ужъёсыныз адӟытон ужалоз. Герман Ходыревлэн юбилеезлы сӥзем ужрадъёс та нуналъёсы котькытын ортчыло: школаосын, лыдӟиськонниосын. Нош соос вазенгес кутскизы ни. Нимысьтыз пусйымон луиз «Нылпиос лыдӟо Герман Ходыревез» нимо конкурс. Отчы пыриськизы 12 аресозь пиналъёс. Соос Герман Ходыревлэсь кылбуръёссэ лыдӟыса видеоролик гожтӥзы. Ӵошатсконэ 70 пала ужъёс вуизы. Юбилей улсын чаклам ужрадъёс шаерамы азьланьтӥськозы. Яркыт мунё шоу но Ангара шур сярысь мадёсэз адӟыны луоз матысь нуналъёсы элькунысь мунё театрын. Возьматозы сое Бурят элькунысь Улан-Удэ карысь мунё театрысь артистъёс. Нош асьмелэнъёсыз артистъёсмы дасясько Марий Элэ. Таӵе луонлык мунё театръёслы сётэ «Бадӟым гастрольёс» нимо федерал программае пыриськемзы. Со кутскиз оштолэзе, йылпумъяськоз толсуре. Программае шедемын Россиысь 30 театръёс, гастрольёс 50 регионъёсын ортчо. Учкисьёс та вакытэ 300-лэсь уно спектакльёсты адӟозы, тодматскозы театръёсысь валтӥсь режиссёръёсын но тодмо артистъёсын. Элькунысьтымы мунё театр гастроле потоз вуоно арня пумын. Тужгес но тодмо «Кошкин дом» но «Рикки-Тикки-Тави» спектакльёсты возьматоз Йошкар-Ола карысь мунё театрлэн сцена вылаз. Та вакытэ ик Ижкарысь мунё театрын покчиосты возьмало Саранскысь лыктэм спектаклен. Мордва артистъёс паймытозы учкисьёсты гурт кеч сярысь выжыкылэнызы. Котькытын умой театр. Котькытын умоесь актёръёссы, аспӧртэмлыко соослэн пьесаоссы, милям но мукетгес пьесаосмы, ужъёсмы. Соин ик тунсыко учкыны огмылэсь огмы пуктэм спектакльёсты. Туннэ «Элькуновидение 2017» вожвылъяськонэ пыриськисьёслэн 21-тӥ коньывуонэ сцена вылэ потон радлыксы шараяськоз. 15 час 10 минутысен «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз пусчелтон кутскоз. Кинлы кин бӧрсьы потоно сцена вылэ, кинлы мытоно, нош кинлы йылпумъяно ӵошатсконэз, ваньмыз тодмо луоз ӵуказе. Пусчелтон ортчоз меӵак эфирын. Со понна радиолэн студияз люкаськозы конкурсэз радъясьёс. Лыдпусъёсты кыскаса, соос конкурсантъёслэсь сцена вылэ потон черодзэс кылдытозы. Туэ «Элькуновидение» вожвылъяськонэ 19 ёросъёсысь но каръёсысь усточиос пырисько. Котькудзы соос асьсэ ёросазы вордӥськем яке отын улӥсь муртъёсын кылдытэм кырӟанэз быдэстозы. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.